Bueno, hora de ponerse al día una puta vez, ¿no? Para quienes no los conozcan, Gojira es una banda francesa formada a mitad de la década de los 90 más o menos, y en la actualidad tienen un sonido bastante característico con varias influencias que pueden ir desde Sepultura, Tool, Ministry hasta Morbid Angel y mucho más. En un principio, cuando sacaron Terra Incognita en 2001, tenían un estilo mucho más visceral, ligado al death metal o a lo que de a poco comenzaba a llamarse deathcore. Pero a medida que pasaron los años, la banda mantuvo siempre la intención de evolucionar, de no quedarse siempre en el mismo lugar, pero tampoco irse muy lejos del eje que identifica a la banda. Lo que nos lleva a la salida de su último material de estudio en junio de 2016. De alguna forma creo que Magma es una expansión de lo que fue el Enfant Sauvage, el álbum anterior salido en 2012 si no me equivoco, pero no sé si es tan explosivo como su predecesor. Si bien tiene su cuota de brutalidad, en Magma encontré una impronta un poco más meditativa que llama a sumergirse en un ambiente de reflexión, como que la banda no apunta a la garganta desde el minuto uno. Además, en este disco tiene un estilo más minimalista para las intervenciones de las guitarras, el bajo y la batería, lo cual no me parece algo malo porque logra que funcionen como una unidad dentro de las composiciones tan singulares que tienen. Y a fin de cuentas lo que termina llamando la atención son las canciones en sí, que es lo que importa, ¿no? Por supuesto que me encanta cuando se le da un espacio a un músico para lucirse individualmente, pero con el tiempo uno también puede empezar a apreciar este tipo de propuestas en donde los músicos se preocupan más por aportar al todo y no tanto por su momento propio. El disco abre con The Shooting Star, que suena a banda sonora para un ritual de alguna secta. Tiene un ritmo básico y constante en donde las guitarras alternan entre un riff medio hipnótico y una base de una sola nota machacando sobre el verso, que prácticamente vendría a funcionar como un metrónomo para la canción. No es una mala apertura y logró captar mi atención e interesarme por la obra, pero no me extrañaría que a alguno le parezca un track un poco cuadrado o acartonado. No diría aburrido, pero confieso que me suena un poco apagado a veces cuando lo vuelvo a escuchar. La siguiente página sí, ya entra un poco más frenética y dinámica. Silvera no me parece una gran canción y hasta diría que tiene cosas muy genéricas que me suenan de haberlas escuchado en otro lado no hace mucho, pero tiene cierto carisma, cierto brillo que me hace aceptarla tal cual es y no complicarme demasiado cuestionándola. Es una buena canción, con un buen gancho dentro de todo, de nuevo, manteniendo las cosas simples, aunque hay un cambio bastante abrupto que aparece de la nada después del segundo verso, derrumbando por completo la estructura de lo que veníamos escuchando y volviéndola a construir a partir de una pequeña intervención de la segunda guitarra. Finalmente cierra con ese estribillo tan pegadizo que me encontré tarareando durante horas casi sin darme cuenta, con un mensaje bastante potente y no en vano es de lo que más se comenta cuando se habla de esta canción. Pero la cosa para mí se pone buena de verdad con The Cell y Stranded. El primero de estos dos golpea sin vueltas con una intro que parece una ametralladora, seguido por una caída demoledora con mucho groove para la primera estrofa y un estribillo a mano suelta que no desentona pero logra cierto contraste con el resto de la canción. Stranded por su parte comienza con un tono más pausado, pero manteniendo esa cosa de riff medio robótico, decorado con un fraseo distorsionado por un pedal whammy, muy al estilo Becoming de Pantera, pero obviamente mucho más contenido y menos arrollador. A pesar de este extraño riff principal, Stranded termina siendo una de las más fluidas y llevaderas del disco, con un estribillo y una base general que me remite mucho al hard rock más primitivo, por decirlo de una forma. Lo que sigue es un instrumental de 1 minuto y monedas llamado Yellowstone, que más que nada sirve como una breve pausa a mitad del disco y la verdad no encuentro mucho para destacar de este pequeño intervalo, así que pasamos directamente al track número 6, que es el que le da nombre al disco, Magma.
Inmediatamente volvemos a esa atmósfera extraña de culto pagano como en el primer tema, pero creo que acá está un poco más potenciada, con armónicos siniestros y estrofas que parecen cánticos de monjes invocando alguna entidad de otro plano, qué sé yo. Igual la letra no habla de esto ni nada parecido, más que nada hace referencia a la contaminación interna y externa del ser humano, dependiendo siempre del punto de vista de cada uno, obviamente. Pray y Only Pain creo que son los dos temas más pesados y machacantes del disco. Pray por ahí mantiene todavía una cuestión melódica en el verso, pero explota con muchísima furia en el estribillo, usando a la inversa la fórmula de tracks como Silvera o The Cell. Y Only Pain sí creo que es el tema más directo y con más ataque de toda la lista de temas. Creo que ya se anuncia por sí solo con el nombre que tiene, y sí, es un pasaje brutal de pura rabia. Lowlands, por su parte, se siente como un viaje. Acá tampoco me sorprendería si alguien decidiera saltear este track, porque es bastante lineal y todo, pero creo que tiene una melodía muy lograda que transmite muy bien esa cuestión de trascendencia de la letra, dándole lugar a la última página llamada Liberation, que no me pareció el mejor final para un disco, pero no deja de ser un buen instrumental dentro de todo. Al principio me parecía que había salido de la nada y que no tenía nada que ver con el resto del material. Una excusa media tirada de los pelos, como diciendo, bueno, ya que no sabemos cómo terminar el disco, metamos un instrumental de 3 minutos con una guitarra acústica de un cajón y a la mierda todo, vamos a fumar un porro a la terraza. Pero ahora que lo vuelvo a escuchar, me parece que no es para ser demasiado berrinche y que se complementa bastante bien con el mensaje final de Lowlands. Como dije al principio, Magma me pareció un disco muy reflexivo y filosófico. Se nota una clara referencia al sol como creador de la vida y al mismo tiempo como el destructor de la misma en varias de las 10 canciones que nos entregan con este lanzamiento. También hay mucha preocupación por el estado actual del mundo e invitan a un cambio de dirección, o por lo menos un cambio que empiece de a poco. Pero a fin de cuentas creo que todo tiene que ver con emociones internas. En una entrevista, el líder de la banda explica que el nombre del disco, Magma, en parte viene por la acumulación de cosas que uno lleva adentro y necesita escupirlas hacia afuera, como lo haría un volcán. Y en la parte musical creo que hay un 50 y 50 de cosas buenas y malas, y los dos aspectos creo que vienen por el mismo lado. La simplificación de las composiciones es un método que termina dándole mucho carisma a la obra y demuestra una vez más que a veces menos es más, pero por otro lado me da cierta sensación de que se quedaron un poco cortos de ideas e incluso que algunas canciones parecen estar incompletas y terminan muy abruptas, como que me bajaron de un ondazo a mitad de vuelo. No sé. Gojira es una banda extraña. No es de mis favoritas y sin embargo ahora que me doy cuenta he escuchado toda su discografía, o casi toda. Si me falta algún disco debe ser uno de esos EP de la primera época que hoy en día son dificilísimos de conseguir. O sea, lo que trato de decir es que no me parecería raro si alguien viene y me dice que esta banda le llama mucho la atención, pero no sabe por qué. Y de alguna forma me vuelve a pasar lo mismo con Magma a mí. En la superficie parece un disco plano y no muy brillante, pero me sigue atrayendo y disfruto mucho cada vez que lo escucho. Así que bueno chicos, no diría que es un obligado en la repisa de cada uno, pero tiene lo suyo. Lo de siempre, abrazo para quien esté mirando, nos vemos la próxima.